Let's introduce ourselves. You are you. Let's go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 . My name is 名前です。My age is 年です。My country's 国です。My language is 言葉です。My job is 仕事です。My hobby 趣味です。My family's 家族です。My home is うちです。Nice to meet you はじめまして I'm from Canada カナダから来ました I live in 渋谷に住んでいます I speak English 英語を話します I'm a student 学生です I like music 音楽が好きです I have a younger sister 妹がいます I'm still learning まだ勉強中です Who are you? あなたは誰ですか I wanna know more about you もっとあなたのことが知りたいです Can I ask you a few questions? 質問してもいいですか Nice to meet you どうぞよろしく What's your name? 名前は何ですか What's your age? 年はいくつですか What's your country? 国はどこですか What's your language? 言葉は何ですか What's your job? 仕事は何ですか What's your hobby? 趣味は何ですか Do you have siblings? 兄弟はいますか Can we be friends? 友達になりませんか Tell me more about you あなたのことをもっと教えてください I like your name あなたの名前が好きです You're very interesting とても面白いですね You speak many languages たくさんの言葉を話しますね You're a hard worker 一生懸命ですね You're very smart とても頭がいいですね I like art too 私もアートが好きです Let's be friends 友達になりましょう名前、年、国、言葉、仕事、趣味、家族、うちはじめましてよろしくお願いします My name is 名前です My age is 年です My country is 国です My language is 言葉です My job is 仕事です My hobby is 趣味です My family is 家族です うちですはじめましてよろしくお願いします Let's go Japan is the future.